buchant an son I Lord Parka ach Donegal lá ábalta chomá agus begla feiscint a cénsar cuma a bheith an dá an seo inis a golóch. Rís mar a bhí mar ará, Donegal, bhíidir bócach an tachtan seochaite, in aig an chabháin díirech le pointe a bháin, dó seachtain ag héna héindeag a bhí ann sa deire bhíidir 7 pointe go 2 síos. 7 pointe síos le díirech Cege cahar númad imime níorbh sé númad fáca sa ná imir go 7 pointe le dá a hánadar ar neis mar sin be siad muíach trachnúna in jobh péród a thar líon. Deire bua éasca có mar a bhí mar rá dó chuideach in aige héan ach bhí ráchean dé có fóríd be siad gíar a fiosúir sin trachnúna agus be sé bhad níos congarí trachnúna. An ciad díród tachtasteach an son cho fada le fear chuide osín ó dúirt ag díirech imime har cheann an son an páirc trachnúna díirech go háling ar fad mar a chéan sibh an féir díirech go háling. Cumán is sin na cnéadacha go deas nílach Pain gaithe is séide díirech in ar dro I dro in camera ó chlé go deis agus coolbáir a Donegal a féchant ar chóirsaí trachnúna é teige leor merig chomá trachnúna ach deascalóir níróchan a droch líród an son agus ha fear chuide chun pransá ar Seán má cocháin déna go má caiiteach dí Seán ó buí in is se casa é bhd amach chun gúil agus ní sé sásta dá chun se ceann deasín glóirteisteachchan sa choine fear chuide is sin níróid ha leidir roch chomá sé fuite ag ceanna có an deistócha inis is stórim ag Seán ó buíach an ceann se dá ar chlé agus ar fóríd Seán ó buí an ar a chosnig an boga an glóiseacht seo a cha sin díirech imethe ar chlé agus ar fóríd. Rá cheann ar fóríd ag duire an dá hena be siad a gíar a fios a chur ar sin agus an kicamach an chiad kicamach tóca ag Donegal. Buirte ag fear chun an caiilte agus buile mór tóca ag brá ábalt an son Irial sé agus an níróid is captéin Donegal Finbar McRourta a caiitigh Finbar McRourta bhí ceir ó chuide haimpeléir agus Chalís gent an son ar fear chuide a mí chan leanúntar ag droch takeláir a doráid go Donegal agus kicéirice fuite agus tóca go tappa an son ag captéin chuide fionach gide dána agus an níróid fuite go siúd an chiadúir. Caiiteach dín cóine go dtí Rory Small a gíire fear gus glóiseacht é sin fuite ag agus take go dtí an Coillidh eile Luke Grant Luke le náirt spás agus siúd de tasós an tablín an náirt spás fáilcha ag fear Donegal an son iad badaisteach a láir haimpar ar an dí agus tá siad sásta seaamh an son agus cuiidir na deis na hógan Tomás McRory tóca an marc an son díirecht tefh mó den dachad a cóig agus an nadidir ah dem feméidir tóca gan sonach de thugan réitóir trachtúna leomh enda mean an ceann sin agus deisenis ag deire a cúpla méidir breise tóca ag fear chuid an son tóca leis gitóg an son agus ceann eile is tóla mar fóríd an son há sé conaló hiigín agus an ceann sin chutha ar chlé chomá mar a bhí mar rá de chuna lehanaisteach ar chuire an lá hena bhí náirt scóir eile go tóga péiscire a hácheann ar fóríd. An ghaocha séide pí sin ar chlé an son agus lead a chuire féchan ar begurtha dul an posta ar dheis más féidir ó seoachach Donegal is ar níród brúmáite a tachtan son ar Finbar McRourta ach captéin na fórna déna go má a dul aráis an muidú síos cuasaí agus ón scatanis ar an níróid. Caiiteach go dtí a fear taobh daoine Lucas ó Cléircín an son agus anis ag deirech ó héanaáin. Deirech go deas má ní réon bhrú ar gáireach teach tríd faoi dheire dir is sásta scuid ó Donegal Cumad na níróide, cumad seirh na níróide, dar a dahíar an níróid Jack O'Hagarty an son. A ceithre ó Donegal an sa ar an lína 65 a ceanna chun an Coillidh Donal ó Galachóir, Donal lena lábh ar an líróid an giadúir caite go dtí an fear. Bhí na láir go siúd Geordie ó Gribín, Geordie an son agus Shelf cumát ag Geordie go má denta go maithe ggé an tachtan se chaite tháinig níos mú scórna ón lína le Coillidh ná mar a tháinig os na lán tasathe. Sean stíad a háid Donegal tagan go háirithe an lína lechuid sin chun tosaigh fein siad ní roiide agus iad bra ábalta scórna a aimimsú. Fear lár páirce bhí bra ábalta scór an aimimsú chomá ná ihar an 9 sin chu caite ag siúd le cáin magaí agus a duire inis a tachan cein. Beglóir ó hebh slúir trachnóna. Dír cúpla cíad bailithe isteach an son ar an déobh dír an déobh a gunge nílach mar fórnit an chuid is mó agus duineú perteile agus ifagaí so ihrecha síos hí náidir rá go rud aite go raibh na hibrecha choíisiil
I gomráid le mar a bhí hána bliantan sa gáir de chluthe lecheanis ola agus fónacha chomá is mar a há an mohan sa going trach nóna ach sin éon sé péis geile ra mí an eistín chluthe agus sibh na roide fuite ag deireadh cumáta ag deireadh agus ag fiamma go le dánaí fianna lorug a fear chun ruthe é fuite go siúd pás deas ige agus deireadh ag an síonis dúna ngáil a chu níos mó brúan sa lár páircan ná mar a bhí go Cáilí seach bhna bhar sin ach scuide mí leis an réitúir a scuide leis an imirt agus deisianis ag deireadh cicisteach a tóga agus an marc tóga an son bhfuil bhí ag Tomás McRory ach lena sé ráig leis chur trasna go dtí bádóir deis Seamus Sargent agus Sargent an son de pointe áling fuite ag Seamus Sargent an son ilár páircan chiad pointe fuite trach nóna Well, Seamus, mar bhí mar rán í slótha fearúntaach an líróid a bhóchan til lár páirceach scór fuitige agus cúpla scór fuitige imrí an ceanháin fuitige na géintram an Tráchtaire agus an ciad ceann láne fuite ag siúd ach fear lár páirca running á lá nábal a chomá sin ó Scain leáin agus sé léim san éir denta go maithig sin an son líró deas chuiristeach bhfuil Cáilí dent an son fear running á níd cosint áling an son denta ag chuire agus Seamus Sargent is na Cosantóirí inis denta go maithig siúd Doran chuirte dí Tomás McRory Tomás faoihrúan sa ach denta go maithige ó Rama Cabhaí caite siar an sothige dí Rory Small forbhór na seirbh ag deireadh go dtí seo Luke Grant inis le seirbh na roide é tach an ceann go deas réig Tagan an spás an sa de chuide a Cáilís eile dent an son Cáilís na éasca go leor a tucha bhuaimh ó chun an gáil trach nóna lámh leagcha lads an réiteoir trach nóna nuamh enda meallan ní sé ó hásta lena lehéad agus ní scoide sé leis ó Rama Cabhaí denta go maithansá ag fear chun an gáil dúna gáil inis iad a gíre brise go tapig ach duire chur stopló nuair a hagan duire isteach an takeáil dhéanamh tagann siad isteach le trúir nó cethir fiúháin agus denta go maitha có go dtí seo ach an ceann sin Cáilí seach tu go míid siar má sé agus dúna gáil le seirbh ó an scáit inis le seirbh an scáit lorug fear chun ruthe é sin fuitige McCuí denta go maithag McCuí an eisce dí scáit Scáit inis sé róthir brú tag agus brúntaach an son chuirthe siúd garó diúna déanana go húntaach an son é leagadh siar go dtí Tomás McRory fear lár páirca denta go maithige siúd well cad é mar sin róthir den sco ag garóir diúna fiidir siar denta go maithige brú mailteach chuirthe agus gachar denta go thomláin go hifagiúd bhí an réiteoir sásta sin enda meallan agus bhíocha seo mar ruchan is do chuide fear le luas úntaach éime de siún éime jong denta go maithige siúd bronta siar ag go dtí Seamus Sargent caite go dtí an taobh Tá Craobh deas ag deireadh an sátá fear ar an taobh lína crothú spás mailteach de lads a chuide rucht tríd a láir agus denta go maithan son líró caite go dtí a Conall Ó Higgy Cáilís an son denta go maith ag dúna ngáil pointe bháin imime agus 7 nóma de 15 second imime sa ar a glóg agus dír pointe bháin fuite go dtí seo ag deireadh bhí 3 deisina cut san omláin idir deise bháin fós ag dúna ngáil na ceappa go méid scóir ísir ar chóirsaí trach nóna dúna ngáil na is faoi bhrú Jordi Ó Gribí faoi bhrú é sin leach denta go maith well ní leach a go deireadh lámh caite só san éir ag go réiteoir Jack O'Hagan taois denta go maithige siúd ní mórrán a rucht dúna ngáil beag dul siar cho fada le dearach ó héanaáin na inis le brú tacht siúd ach denta go maithige tríd a láir caite go dtí sin ó Scainán sin is teasna go dtí ó Galachóir ó Galachóir le ceann ísisiil isteach sa chuine denta go maithig fear chun an gáil agus caite siar go siúd Colm Crá thuas chun tosaigh faoi láthir caite siar inis go dtí sin ó Scainán sin na seirbh agus siar istí Jordi dúna ngáil sásta seirbh na líróide a chamád dúna ngáil le neartíomhcha taifíir den líróid Tá gach fear ó ghuiire ina lech héin seachas fearháin a bróite sós inis ní mór an deisnig dúna ngáil cad é mar feas áling bhfuil a marc tócan san ag dúna ngáil há ag Colm a Crá denta fáthóin is ag Colm ní sé sásta dál bhfuil beag an deise thógant beag trocha méidir amach
Farachol, Farachol, stocha ní raibh muine ige. Agus ní raibh muine ige fear bra ábalta líróid a bhóchan an ceann sin na cortha dín yes agus fóí chiad deis ag dúna gáil Tráchtaire nuamh néúm agus trochas second imime ar an glog agus sinna chiad deis crede nó ná cred. An did in is le sheriff imime de siún ríist tá luas úntacha go lead óg seo. Cur trasnaige, deir sás dul sós an tablína sin go minic. Tráchtaire begar dúna gáil Tráchtaire eis brúch ortha, cur siar dín captéin. Na gid a dánaí, trasnaige siúdan is tí Macáhain. An tan fork ó úsáid go. Gacha le písa de. Dúna gáil le denmh nó céanas mar a há deir denmh há gach ile fear ó dhúna gáil ina lech héin fi láthir ina 65 héin fiúán. Ní lech fear óin Craobh Macáhaid os cór an dach a cóig fi láthir selle bheith deide. Tá sin faoi bhrú mailteach ní mórrán a techt. Caite siar go dtí Tomás Macrúirí tresna go dtí smáil. Smáil is le sellh. Neart ó chuide ar de déimhlína fear bháin ta bhiste go. So begur bhidú sios feann me go a dánaí. Fin bear ó muidí. Ó muidí siar go dtí seán ó buid. Ag an ggóin ríis ní mórrán bog a ta bhiste do chuide. A ríis fi marrán ní slóir a medh golóir Tráchtaire na neomh há tas ann. Cénach bhain an rian ann, so beidir go bhain na Coillidh sin dochar ar lads há I gimmert go hondúil sa ghaire agus san airich. Deir is ásta seirbh chamád agus genta go máin í léon bhrúthire iad pointach an tosaigh go gcónaí. Chuir siarnis go fada le Luke Grant. Luke trasna ríis ha dúna gáil bróite amach pí sin beidir go bhfuil sin na testáil ó ghaire. Luke Grant a ríist. Ters ní ó buid. Ó buid agus lechan amháin agus siúd be sé gíre an scór nó hó aim siúd Tráchtaire na neomh. Beg an banistóir ar buad is. Tomás Macrúirí is. Tomás brú teachtar hamáis chur trasna dín tablína camáis ha deis is ag diú na techt trasna ar déh yes wen scór áling go bheitchan sánach ón Boston ír bhéidir fracht leis tebh stig ha míid fós ann deis ag diú is ha brú techt ach Sergeant leis an daran ceann eile ar an bosta ríist a haran trasná an uair seo a Seamus Sergeant an tarna fointe fuite go bhar mór Tráchtaire na neomh well bhí mu go ní ráda sin óga bíí réig den cheann na techt ón bosta éis an tain fear a bhí fracht leis agus genta go háling ag sémas bit go raibh deise go coolla álach a bhí coolí óchún an gáil tebhstig chuisteach ar chósaí leis chumá ceann áard san éarnis na fir bhóide ag éiríoch ag fuite ag lámh mór ghuiide an son Coillidh genta chunúir seo ag deide. Ní team chuide róhásta é sin nach lena míad áring. Enda me an má go leor go dtí seo. Níl se scaoilte mór an. Dúna gáil teach faoi bhrú deidir breásásta brú a chur ar chuúna gáil sna tosathe fiúáil níl siad a scaoilte leo techt tríd a lár chohéas go sin. Fin bear Macrúirí captéin na fór nó chuúna gáil is gíre an tíide seo an púl más féidir is. Há fointe gan scór fós ag dúna gáil ha ceanna testáil bhuatha go géir ha si bra ábalt a scór na áid chumá a fíochar sin mar chosintach fós brise sé dí fear ó chuúna gáil deis níos ach díreach ar fórín an sonnar fear nua bhí stig Max Macáhaid is stig de didir ó maileán Tráchtaire ach an ceann sin imime díreach a yes agus ar fóríl de bheits an tána cheann ar fóríl do chuúna gáil Tráchtaire. Well, de hit sé sin isteach chuige go héasca, thóg sé an deis go tapig, beidir gur smaoinemh maithe bhí ann nach an ceann imithe díreach ar yes agus ar fóríl bhí sé dochar is an angel sin ach go maithe aige. Cic séan is fuite ag deidir droch Coillidh an son, stóna go meid focail ag in de melan le fear chuúna gáil an son, stóna gur cethir spír ath gceist. Cethir beidir le anam tóg an son. Stocha gur fear ghuiide stignar smaoiníonn tú airach. Díreach anam tóga sin méid. Deis ag deide. Ceann sin tóga leis a gitóg. Harú trasná an son agus an tríú fointe fuite ag deide Tráchtaire na neomh. Iad chun tosaigh go mór Tráchtaire fear mór is stig chun lo hiigín
Is buinte sin Connell le ceann 4 í ribh seo ach an 3 faointe inis fuitige a do chuide ceanúma déag imime trochanúma a bhíon againn don faoi 7 déag so coignúma déag eileanú mar sin agus an chuirte breise gan áras raimid go an breise agus kicking na pino sin sa go deire más gá ach faoi láthair a duire á réime Chanson is Dilún agus spás ó sa chóirimach an pinse chasan sé suid líróidinis ag fer an rein séireach gdí seo trochnúna chuir siar dí róí smáil níos deis ag Dilún smáil a ríist Loch banistíocht a chun an gáil rá an brú chur a chuire níos mó gan scoide lo ní róid éas go bheith có Grant an son a déobh eile inis chuir siar go siúd dí Tomás mac ruúirí Tomás lurug begáning glóiseocht é fuite ag róí smáil net se le fuite ag róí trochnúna neomh se le fuite ag ríist tebhstig den fé héan níl sé sásta an deise hógant mar seo tóca ag ríist genta go maith smáil a sé stig fiú chun an gáil a fiide siar chur stop leis genta go maith dún an gáil bhíród an lámh thar Hóling ceann de imróí chun an gáil an son go cairí seach anna meile tóca an son Muid anna hiún an sa ar a déobh lína go dtí seo Dún an gáil beidir a ggéir níos mó brú chur ar chuide se le bhéas go chu go háir ina lech héin Dún an gáil sí siar ach ní bróise sin in ag iarn mar chuide sin bra commasach bra ábalta Nart scóir na fuite cogadí seo búna mailteach a mórin ar smaoininn tú a ríist in ag cúnta an dún iad bóca héana fé héan go dtí 3 faointe chó másach caithg dún an gáil dégantí anamh chun brú chur Bhí ceithir spír smaoine bhar cic a hógan ní hóg sé sa deire a tóca ag sanm sergeant an son na ríisteach an ceann sin imethe ar dheis agus ar fóríd ag chuide. Sin Seamus Sergeant. Well, a ráfointe fuite go bhar mór trochnúna neomh, ba sé sás le sin an ceann sin imethe ar dheis agus ar fóríd a 3 ceann chuide ar fóríd ag duire 3 ceann thar an trasná an chuige fáin giad a ríisní bheith mainte chuide róhásta sin ach tógann siad na teisina agus is tócha le dún an gáil mar a há trochnúna neomh ag gur deisina tógant ó bhadamach mar há dún an gáil anna chosantach trochnúna in neomh Péród faoin gosan tá scóir na tastáil bhuain is faoin drá seo, Tá duine iníag fiide siar chun an gáil le ceithir acu chun cúil a bert ó chuide ach ceanna chun is bogach an ceang agus deisian is ag dún an gáil. Tá sé dul siar a gcónaí an captain Finbar McRowerty is ar an líród. Finbar brábalta imróí maithe tógan de seach sa cléthe ach ní lá dhéanamh ag faoi láthair is ása seasamh siar go dtí seo. Ní mór an bogad an sa, ní mór an glóiseocht teachta chun an gáil fós. Ca siad dul tríd na lábha, take an isch dí Geordie ó gribín an isch. Fear seo brábalta luas a chur sna cosa. Tagasteach 3 méadar amach chun gólach. Ducker, ní óid a bhór a thar an trasná an déimhlína. Go háirid is an réach iad a aig. Tócan is ag dar chu héana gáin. Ó héana gáin faoi bhrú. Sé go dí ó gribín a ríist. Dún an gáil breásás a deach sellh a chamád an chluithe a bhuiú síos Tá bert trúr ó chuide mar sweepers i stig ceanna có fuite ag siúd go héasca Seamus Sergeant well há Seamus ag ngacháid trochnúna neomh denta go háling ag siúd é brabal a cosan troch pás chuir trasna deis sin is go Cléircín muile síos a ríist ag dún an gáil So raimí tríd na lábh a ríist, well bhí deisiach dún an gáil brisin son go tapig. Ach muide síos acu, ma cáhaid, steach go dtí Ceallaigh is. Bhí sé sin ábal éanana dhéanamh bhfuil há trúr ó chuide ó sa chóirimach be sé deochar agus takeáil an chiad scá. Déanta ag deire trochnúna neomh agus é sin déanta a ríist cosan óntach an son ó éire chuide. Ní ró tógach an ceang 10 méadar chomá, sellh cumáta ag Óin nóair nach raibh cad, so duire in is sé teach, tá dún an gáil in is sé brú siar a ríist, iad a ggéir an cosanta dhéanamh ach lucan sir déimhlína, chur brú orthu, rág gafar brú a chur ar leas chuide, ach bhí réon brú chomh iad
Máir réime, lena míad roigan sa, deis sin níis ag Tomás McRory, chuiristeach go deas ísle Tomás ach cailte stig ag fear ghoire, dúna ngáil níos a brise ach ríis muidan siad síosan, í ró tagan siad sír nó nach bhfuil gá. So, dúna ngáil a techt, genta go má ag fear húna ngáil an sa, genta go háling is tóda ag Giorgio Gribín a ríist. Well, dúna ngáil a techt an is, tefn bud an díomh an chiad scór fuite chud Trácht nún an níl an ceann sin imethe dheis agus fóríd an fear anad Max McCowan an tarnach an curthe dheis agus fóríd ag Max Trácht nún in jobh ach Giorgio Gribín an son a taispáint begáín foiineh do dúna ngáil an chiad óir. Íon se go má. Nís múna sin na tastáil Uladh dúna ngáil, duire a ríist, sí sa daobhíine, do go maithá, fuite an uair seo i gceart ag Seán McCocháin. Seán McCocháin i gcíre bit a cúla aimsún sa, tugus sé sí, well ha, neart fuinneh go lead ach denta go má, cosint má an uair seo ó dúna ngáil, denta go bhar mór sin a Lord Parke agus tóga go amach aige agus fuite ó Ceallaigh an is le Spás. Well, ridí ní réantainna a boga stig do dúna ngáil, so cá siad tracht siad na lábha, tugus siad ó Cléirchín a ríist, é muilethe síos dúna ngáil a gcíre dal sír a gcónaí an an tosig ach denta go má inis an fuinneh ann ón scat le Ceallaigh chuir tras na Parke. Ní réon fóga istíg ó dúna ngáil, ha lads chuide ar náis ibrecha mórach Giorgio Gribín brásásta rucht le sríróid chumá, chuir sír a gé ó Ceallaigh. Ó Ceallaigh, muilte sír, captéin na fórna chuide, dtíir smachta chuir, chuir sír dína captéin héin, feann. Feann me gireach dánaí inis le Ceallaigh aige. Feann trasta go dtí órán. Ní réon fóga a tacht Uladh dúna ngáil istíg, so ráis sé go dtíon daobhíine, bailithe ríist níos ag Lorcán, Macuí tras na ríist, deis sin níos ag dúna ngáil, buna chiad pointe fuite go ní ceann eile chlé agus fóríd ó dúna ngáil a ríist. Bhí sé deochar ón daobh sin bhí na ghaoch leis, má ghaoch ann a chu sin chuirthe ag chlé agus fóríd, is tólam Lucas ó Cléirchín a bhí an sonna go deire, is Lucas a bhí ann. Ceathrú ceann chuirthanis fóríd ag dúna ngáil Trácht nún. Well, fíochar sin mar líród all an catisteachtaí McRory le bleis mór Spás os a chóirimach McRory tógasteachtaí féin, blockáid an chiascáid denta ag fear dúna ngáil, well cadé mar blockáid a bhí an son. Bhí sé sinna tastáil go géir ach cabh an marcáid Tomás McRory. Tá hat a cúig mar se. Ceiricheáin chuire fóríd ag dúna ngáil gan Fiú an scór fuite go fód, 3 cheang fós fóríd agus 3 fointe fuite ag duire go dtí seo, deis chunis an ceathrú cheann a aimsú Trácht núna. Lads dúna ngáil a bailú le chéide, Tá córá testáil agus córá testáil go géir mar cafa rud éigeantí dhéanamh tagan chuigeanú séisiir chun tosig ag dúna ngáil chun brúchar a bhar Lord Parke. Well, ní réon bhrú a bhar seo Séamus Sergeant, is tócha imróir an chluithe go dtí seo fointe fuite ag Séamus. An ceann chuire fóríd ag siúd chumá ach brá ábalta. Cúig ar anis ó dúna ngáil a seasamh a chóirimach. An ghaoch písín chléad ó, tite sé seo ísisiil. Denta go má an son ag Jack McCloy. An í heach ag Pádraig McGill bhríde. Deis sin is ag duide, well, sé sin caite an trasán ag Seán Ó Peile níl an ceann sin dheis agus fóríd, á cheann chuide fóríd ag Seán Ó Peile Trácht nún, denta go maith Pádraig McGill bhríde stig sa chúl. Bhí sé sin dain séireach, bhí sé tite míisiil, ach bailach a gúil báide agus Ó Peile dheis. Well, sé anna hiún sa Trácht núna gaile Chlochair fethe trí númad imethe go dtí seo. Ní dóna gúil maintir dúna ngáil róthás le cuasaí mar bhí go dtí seo a rud éigean de testáil mhutha. Ní chomhrá sé sin é sin chuir a thar déobh lína. Agus Tomás McRory. Tomás. Enta go maith Tomás. Well, brúsach rá, mach scoidir mí leis. Chuir a sír cho fád le Magilly Downey faoi bhrú ach ní réon bhrú ar a bhar seo. Trasta go siú go dtí Dilún na Spástar an 15, fir dúna ngáil a seasamh taithíir an 15, ní siad a scoidir leis teachtasteach ó héas go son, so begar dul sír go dtí Tomás McRory, Tomás trasna díon daobhlína a ríist. Denta go maith chuire a ríist is a ríistead an líróid a bhógad trasna na Parke a chu máil an óir seo, agus lead dúna ngáil ábal tá bailú
Gyddi yn taifleina agus é bhfuidú sios. Dyr y sás dy Ceallaigh chymod. Cymod gymach ac o'n ilach sé nhw mynd ffog yn sa sichiad lech. Tráchtaire fiawn a rist le Ceallaigh ni roide. Wel, draw yn y ffich yn dyring mor heimpel yn y cynnu Tráchtaire in Jof. Lauren Friel. Drahar le Edan Friel. Ifr y siachtiag dy Edan y ffich yn dyring ymo. Sygreig Tráchtaire in Jof. Naim sy'n pyn o'ch o dastas yn greg yn so Tráchtaire yn un o'r gwrn le ffesh gyda'ch o tasawn. Sé deas galóir ach beag Lauren an súil an is go dúchaig lads chun an áach an ceang mar iad má go dtí seo. Rud éigean na tastáil agus rud éigean na tastáil go géir. Tá sé sin ag Geordie ó Gribín, tá sé sin breábalta main sin deis chur is siarge an uair seo go dtí Lucas ó Clercín. Bhí deis ag Lucas ar fointe ribh sin, tá trúr ó chuide ina dhiag. Líród áil an chur isteach a gceach leis a sweeper a sé deachar éon ó dhéanamh bhí Bruce a chuir nó an Donovan son tucha cinnte melan. Ní dram chuide ó hásta a sin ach bainte den Donovan. Ag imróir a chuide agus deis now cheapá an chiad fointe a chuid sos ar a glár scóir in sá taibling at an chiadóir Tráchtaire agus fethe cóig númad imimehan sá. Sin ó Ceallaigh nis leis a deis. Citógach. Denta gomán, brat bán airithe an giadúr Tráchtaire in Jof dogún an gáil sé ó Ceallaigh is an giad fointe. Beidir go nathrá sé sin cuasaí le há fointe idir na fórne. Bhí mar ráig túsach le beag scóir ís an Tráchtaire in Jof níor cheap me go meach se chuí sin si. Rá ar an cosantach níos de gíir é seo a chailúnt Tráchtaire ach an réachs na seoltain is ag dún an gáil iad a chur brú faoi dhearm mar bhí an banistóir ar lorug de chur brú ar lína cosanta réide. Sinna tastáil go géir. Tá amach an son háid Jack McCloy an sé an cúigú ar dia go móid a borg a gír a chur leis gan áras san na cúlbáir teachta seach sa chléir níos mó agus níos mó an na léhananta seo. Beidir go meisi a tastáil níos mó níos déanaí. Bhí deis bháin ar chúl go dtí seo. Cosint taka an son ó Ghúnagáil cúigar an son a tháinig ar náis láh har an ngóling an son ó ar ghaide so Donegal na is mar réime ha slua deas an so ó Ghúnagáil a stólan go níos mó so ó Ghúnagáil ná mar ha ó ghaide. Iad sástan is le cuasaí le ránú trí númad an os fach scóir eile go deas rih le ama. An fear seo bráb tá Lucas ó Clercín. Bráb de bogach an ceang, denta go maithe go siúd caite go dtí ó Gallachóir. Ó Gallachóir an is faoi bhrú. Brú foiite ag eich má Geordie ó Gribín ar neis go dtí fear ibre sé ó Héanagáin. Ó Héanagáin ar eis go dtí Geordie. Na seo Geordie brábalta. Ceallaigh má dá sus na páirce. Slana sé leis a líróid ó Gallachóir an is le Ceallaigh. Tacht an son le lós idir a cúig an captain McCraorty géir a pointáil go héanach blokáil áling dentage a céireach Tomás McCrory an son ó chuide. Iad brábal a brise ach a lads Ghúnagáil ar neis be gur dul tríd na láb ar dús denta go maithe cogadí sin ach kick áling an son ó Clercín ach ní vindanna ó Ghúnagáil hós ach denta go maithe go siúd. Tuach míid ríist trí chuide. Nó seo smáil a ríist. Níos mú Ceallaigh smáil ná aon den eile sónam Tráchtaire in Jof. Chur is siar go siúd go dtí fin bearú muidí. Tomás McCrory. Cháú an is fáca agus pe an breise a bheith le nimmert tí dóna go méid mór an breise ná riire beidir númad amháin. Fuite ag McCrory bheith scóir go deasta McCrory míl sé teacht. Well, ha gúling dúbal a beidir an son fuite ag fear chuidir ní mé rócinnte cadathar an son nú gur gúling sa rám fuite ge. Ach deis sin is ag go hiigín an tarna a scóra aimsú go siú Tráchtaire. Fós ní le ráfointe na fórne. Well, come prád le na scór na bhí an go dtí seo sa Craobh nuair smuoinn tú ar Deireadh le héan fé héan sa chiad cléthe. Well, an ceann sin fuite gin ceirú fuite agus an ceann seo fuite ag a fear lántasaí Conadó hiigín an dara fuite ag a siú Tráchtaire. So deireadh le scór na maiditeach a héan fé héan
in eigen dún, 3-8 ag Donegal in eigen dún, 3-2 ag Derry in eigen Donegal. Cúpla seachtain á hin, ní dúna go mbeidh 3-2 ag fuite go Tráchtaire. 2-8 ag Derry in eigen Armánach. Scór na maidide Mionúr, scór na beag anmh, mar bhí mar rá anna chosantach. Tá nuamad amháin le dul in am chuirtih breise sa beag trocha héan nuamad sa chluithe san omláin mar sin nuamad agus trocha second fág agus deisinis ag Derry pointe aimsú Séamus Sargent níos le Ceallaigh. A rá pointe go siúd leabhlacáil gentar Ceallaigh Dillún titim agus titim go dain séir go fear chuideach a ríist cosantáling blocáláling genta ag cosantóirí Donegal go hóntaach ag go siúd. Agus bhí sé sin dain séir a chamai ráleach genta go maithan son ag Callum McCrae. Callum McCrae déanamh a cosint bhí deisiige pointe aimsú níos luathe agus é stig chun tosaigh a chorach siire déanamh job a bhd níos fearr an son. Nuamad amháin déanta Omaigh Donegal tach an ceann. A Pádraig me gid a bhríd inis. I'r Ceallaigh chamáil a pointe tastáil 3 pointe tastáil. Ceann amháin go deas ribh le hama déanta go maithe go siúd inis. Geordie lán ábalta lósúntacha ige chur siir ige dín fear mór á sin ó Scandáin á sin trasta go dtí Callum McCrae. Ó Ceallaigh le pointe go dtí seo bheadh sé sin sásta pointe eile aimsú agus beag deis aige mar cosint drochosint genta ag fear chuide bhíidir go hóntaach go dtí seo. Bíonn siad a cosint le 4 nó 5 ag an ná amach an nuair sin go caríiseach agus deisinis beidir ag sé. É seo a chur thar an trasnánaithe ach Scott. Stólam a thóg an ceann seo. Is citógach cearachán so chá ciad le seo ní raibh deise gón Scott go dtí seo. Ach an chiad deise go siúd agus bheadh se go deas díreach á faointe chamáid in na fórne ag le ham. Trocha héan nuamad iman seo an action dearnach ón chiad leach. Óin ceann sin a titim ísir go leorach thar an trasnáin ag Óin Scott díreach mar a bhí a tastáil ó Donegal ribh le ham. Is sona go mbeidh an kick amach a techt. Ach sin deire leis do enda mólan well beag neart le rá ag Chlochair Donegal and Luke Barrett ag le ham an son scuidir le chuide a tach an ceann go hana fechtach ach an éan go rá leat bhí deire díreach go hóntaach an son den chuide smó. Scór ísisiil a Tráchtaire dá éireann anna chosantacht an chuide smó an 50 taifír ina leach héin. Agus é sin a tastábhain ní aon na gíire is seo a chailúnt a Tráchtaire agus duine a thosnaigh amach níos fearr bhí Séamus Sargent díreach go hónta rá fointe fuite ag go bhfear mór deisiige ar chúl chomá ribh sin. Conal ó Higgín le ráchaigh séir chomá ceir fointe fuite ag ghuiide agus ceir ceann fuite ar fóríad acu. Bhí ceir ceann curtha ar leathan ar fóríad agus leathan ag Donegal sa chiad feiche chuig nómad an sonháinnig an chiad scór. Séan ó Ceallaigh na pointeháin agus le críochar leis a géad leach Óin Scott leis a darna fointe rá fointe idir na fórne an an tarna leach le tachoing a bio ó Chlochair ná teigi in éonáid. Well, bhí ag Tomás McRory ach lena sé raig leis chur trasna go dtí bádóir leis Séamus Sargent agus Sargent an son le pointe áling fuite. Mí fós ann deisiigh deireadh inis Tá brú a techt ach Sargent leis an daran ceann eile ar an bosta ríiste a thar an trasnáin an uair seo Séamus Sargent an
Well, my chorde ildig tá fáilte roimh thnáis an sa go dtí caiileann Chlochair I ddíreó an bhfuil congrach go leor an sa idir gá fointe idir na fáine duir ceir fointe agus Donegal ag gá fointe sa chluthe eile creidún nach creid scór omláin difriúd an son agus letham idir híróin agus muoineáin na storm gur dónaid go dtí dó sé á gceist sa chluthe eile so Toch gewoon de kostentoren die geleerd zo terug nodig in Jov Annie Jeffrou vraag Foos lef voor een ridde de tacht een portje en terug nodig wie Luke Parade en zo kap Bannistoor running out lauter glaham rodi gemaakt gedas derfach is zo'n goed shit gieren niet moet scoren I'm sure because als je het hast daar weer duw toch geloor agus kosten toch geloor goed is beg niet moet het hast daar wo maar raafintje de I'm sure kop leid agus niet moet gaan een bouwen is islu gaan ouders wie de ane va zich hier daar ane va wie een kosten niet hier skoko dine een markaard agus Sure agus cehar Tráchtaire chun daoine stoppo running out Tráchtaire agus é genta go hanna bha a có go dtí seo iad cinnte chun ceann ach áleach le techt ní an roiach ag cabhrú le aon duine Stóin an fós a séide Fós a séad an sa díreach isteach in our dro. So réig an sa an réitóir enda mean ó ar bhacha réig leis an níróid seo chabisteach. Ní dónam go éon athrú a mi díreach fioch an haimpan in isis ní chéiméanna go dtí seo ná éon athrú deir mí libh. Roch banistíocht a chuide in isis. Siúd Harris. So 3 nummer dénach an sa tas nu ríiste troch an núma de fáca más gá raimíad go dtí an breise agus an san dí cin na pína óis stóide ag go deire bóite ag Donegal bhí sé sinna testáil bhtha deanta go má ag Donegal inis me cáhaid a techt lábháil an chuirthe ag me cáhaid agus sa sin ó scanláin inis an róthir chur a trasna go siúd agus trasna a ríist go dtí sin ó céadacháin sé na seidirh Farmór Jack O'Hager inis Trasnag Jack di Lucas ó Clerchaín. Bhí deise glúcás sa chiadracha is sin curtha ar fóríad a gisiúd ach bhí sé dain séireach go dtí seo Caite trasna go dtí ó Héanagáin. Ó Héanagáin faoi bhrú an brú a tacht ó Gearóid Dilún a bhí go más sa chiadrach probal de cosint dhéanamh inis Clerchaín. Lábháil an curtha Clerchaín deis inis ag Scott. Deisig Scott ag chur faoi bhrú. Well, bhí sé sin dain séireach chur a trasna chúd an son ag Scott deisig a chur har an trasna an chomá. Cosantóirí chuide ann é sin leabhlááilta siar agus fearr chuide é stig a ríist agus céile ach Séamus Sargent bhí ngacháit sa chiad leach deanta go maith ag Séamus an son brabal de cosan déanamh agus a Finbarrow muirí le seile. Well, deisig Donegal an son ar a leid pointe I'm siún níl sé tóga có agus duine i techt a ríist. An droch tackle an son chaptéin chuide na gcéad a dánaí. Stóna go bhfuil sé buile sa cheann chomh más so fanna sé síos. Droch buile fuite ag feann. Ná sé ócé a sé éirithe ríist captéin na fóine. Spír inis na seidirh. Bhí deireadh bra sásta dul trasna na páirce ó heamháin go dtí taobh eile roimhe seo beidir go leanna siad leis sin. Agus seidirh a chamád well, tá feann ócé a sé éirithe ríist chur a trasna go dtí Grant. Deanta go maith ag cosantóirí chuide Rory smó a ceann eile có fuite go siúd bhí. Náirt seilimh ag Rory sa chiad leach.
Not sure if it Luke come out. Agus iad sásta dul tras na porca ríist agus é bhfuilú síos ní réon strain ar lads chuide spíornis le Ceallaigh again. Ní mór an na boga taobh beag ar Ceallaigh chamád é héin. An fear mór an sa i láid. An fear mór sin ná macróirí. Fuite go siúd. Tras na gdí Grant. Cálís genta ar Grant is tólam. Tá. Rugach ar a láb is tólam ar a dhéag péis geré agus kick séir fuite. Fada amach go leorach. Tír inis leis an deis. Chá fointe na fórin dír chá nómad imime an sa. Bhí deis ag dó an áil sa chiad nómad. Ach níor tógu é agus tír inis bhfuil cabhró sé seo go mór leo an bearna sinna chamád ag cúl. Trecha méadar amach an réich. Cabhrú písín an sa. Le lads chuide. Chuir ard go leor péis gere. Agus chuide díirech éidir na postaí an sa an dinta go háling ag Garó Dilún an chiad pointe fuite ag Garó Tráchtaire an jobh. Dinta go maith go siúd. Bhí Garó go maith sa chiadrach é brábalta cosint dhéanamh agus róthar áling dinta gas sa chiadrach stoppa chuir le ceannas an lads ó hóna áil teach tríd. Dire inis chur an brú an cosint sin na cosintóirí. Ach ní sé fuite có. Há sé fuite faoi ar a bhuiid. Is ar an dalamh háise. Dinta go maith ag fear chun an áil chrom sé síos agus cálís genta ag a siúd. Dinta go maith ag lúchás ó Cléircín. Well, tíre teachtan son le tsúr a chur brú maiteach ar me gid a bhríd sa chúl. Dinta go maith ag an Coillidh. Agus inis ó Cléircín ar róthar ó Cléircín. Dinta go áling ag siúd Tráchtaire a bhlíród áling isteach a cadé sin mar chosan dinta ag me gile dahaní a ríis Tráchtaire captéin a chuide denna go hóntaach agus é ar róthar inis chun tosaigh. Ní aon sé bín brú maiteach a teacht ó lads chun an áil. Well, há níos mó foiine bheith lads chun an áil inis. Iad san na cur brú ní se choéasca sin ar chosantóirí an dáireann faoi láthair. I bhad níos brú a teacht artha. Small inis le Sheriff. Macáhfuil inis teacht isteach. Ach trasna go dtí me gile dahaní agus ha mé rála í me gile dahaní chun chaidúnt. Spíor inis le Sheriff. Dinta go maith ag spíor go háling. Domí beag. Dinta go maith ag siúd tugas sos go fada leis an fé héanach. Ní réon spás ag fear chuid an sa. Ach há spás ag Conalló Higgín agus há spás fuite ag Conalló Higgín agus an tríú fointe fuite ag Conalló Higgín a Tráchtaire in jobh. An uair seo ar a gitóg agus sé fointe inis ag duire ceirh fointe idir na fóine. An sé luach fós an bhain ha níos mó foine péród a bhí ráite ag le ham le lads chun an áil. Ha níos mó foine bh cá, ha níos mó lads a rochta ní ráid. Agus ceanna go siúd ná ó Cléircín a bhí go húntaach go dtí seo. Dinta go maith ag a ríist an uair seo héana gáin inis le Sheriff. Ha roinnt glóiseacht an isis taobhiste do chun an áilach. Ra go héana gáin na héim cálís fuite an captéin inis ar an líróid. Dinta go maith an sa. I give her a cardiac mas féidir siúd scór I'm siú bheith sé sin go háling. Well, ní réon aspa muine ag Craobh Macaid ach an ceann seo a dul ar chlé agus ar fórí an chiad deisige Craobh Tráchtaire in jobh ach an ceann sin ag imeacht ar chlé. Well, tá cosa go bhhair seo ha mé rála ach an ceann sin imethe ar fórí. Lóch fós an rian na teacht amach inis den chiadúir Tráchtaire in jobh. Líróid fitte go maith ag captéin chuide. Well, há níos mó de foiine bh teachtain is ar an chlé agus ón Scott. Dinta go maith ag siú catú go dtí Craobh a ríis. Craobh ag íar a pointe I'm siú. Dinta go maith gear sé isteach chuir siar inis go dtí Scott. Scott bhí deise go pointe I'm siú níos tóach beag ar dul siar go dtí ó Ceallaigh inis agus foiile fuite go ríis decha tríos tiisme amachas lábha ó Ceallaigh an sána. Well, há bhad níos mó foiine bh inis a teacht ó chun an áil. Duire inis ar an riseach an neartlads ó chun an áil siar chomach an dailá leis. Dinta go maith fear chuide agus cálís dinta ar siú díreach taobh mó den dahad a cóig. An dóga siad é seo tapig ní hóga é muilte síos ríist agus seán ó buile sé a big athhrún sa faoi ar a dó chuide. Ihar a fehan sa Gavin McGeever a teachtasteach. McGeever a teachtasteach do órán Macáhfuil órán ag imeacht ón gluthe mar sin an tarna ihar a fethe ag teachtasteach. Max Macáhfuil gan áhar is a tosnú do chun an áil in anad Dylan Omaigh Hallan.
Gavin McGeever, tach an párca agus órá a cabhaír inis ag imeacht leis Tráchtaire. Bhfuil an rion teachtamach é teagalóir inis híos an san den daralach an teocht a dad an airde. Stonam cadíar an sinsa an bel 8 game déag. Tas agus an réich ag láidrú písín chuma an réich inis ag anpúsó agus credinú ná cred an réich sin ag taú le dún an gáil. Chun na bratacha dul ó chléigetí deis déobh sin nach mar chin tú brat na héireann ag an tamlín an réiche séide agus a taú le dún an gáil inis. An rion is súide Jack McCloy chuma an nuide beidir na sé sin difríocht beidir go met coolla testáil óún an gáil fós an na lochsa ché ní nach 6 nu imethe agus ní fiúáin sellh cum. Captéan na fórna mi gid a daí a ríis de sellh fiann go húntaach go dtí seo a se gogach ar an éing aráile fu se cúpla buile a cha leanúnt leis agus tena go má. An fear nu háistí Gavin McGeever nes sellh an chiadúir go má go siúd chu sír ríis go dtí Omaigh an muirí neart spás ó sa chóir amach. Go má ag go fear mór chuir siar a co. Ní réon strain ar leads chuide Tráchtaire na neomh ceir faointeach an tosaigh as sin ó dúirtaí. Ó dúirtaí inis déanana go má a teach an ceangan is seo grant. Ba gáin íon spás agus déir an fear mór lár páirce leis dul aig. Smáil inis. Smáil ar eis. When na cónaí ag immert chéile. A chá sé dig gcóine déanta go má tóga siar a có ní mór an sa lár so beg Conor O'Higgins bed a dul le sé ag caiite Conor agus puchasós álainn déanta an son ag Cromer Coillidh Crothúra teachta seachsa chluthe faoi dhearre a déanta go maithe go siúd cosint an son agus tóga ón dála inis ó Claire chin. A dhéon go mágadí seo Tráchtaire ag caiite gar feag second ach fuite ríist agus ag chuir siar go siúdaí me gid a bhríide beidir ggéir teachtamach agus taúis le ansaí chun an gáil. Tá sé testáil gan áras lecáin macuíis spás ag lecáin agus os chóir amach a Macáid a ríist. Macáid an fiocha sin go háling dinta go maithe ha bertú chuide a chur breúir go chalí seach ach lena míad roiig péisceile macuí níl an bontáiste a techt. Bhí brú beag a techt ar Crothúir Macáid agus cicéiricha inis ag Macáidí deis a fear nua teachta seach an sop do chun an gáil óna galachóirí go mecht ón barc agus ifir a fehedó Danny de Brún na teachta seach do ón ó galachóir. An Danny ag ír a pointe na rá aim siú ní raibh deis fiún ag ón ó galachóir Tráchtaire na go fóil ag ciún istig. An fear nachfuil ciún na hiile ná Crothúir Macáid ana ciún chiad leach ní bhór sem mórrán. Ach ní se go maithe san, tháina sé isteach sa léir níos mó le cúpla nómad agus an kicséir búirte ag deisenis ag me gid a bhríide. Seo chuir an trasnáin dunta ar chlé is tólam agus ar fór riil don chúlbáide. Well, mar bhí mar rá bhí ceire ceann curtha ar fór riil luach sa chluthe ag dún an gáil. Ceann eile agus ceann eile so sé cheann curtha ar fór riil ag dún an gáil dír gá cheann thar an trasnáin ní sé sin mágadóir go dtí seo. Brús a ghrim an son is tólam, brús a ghrim drim ó scan láin agus an kick séir tóg go tapig deisenis ag a fear anad é seo hógant bhfuil sé sin curtha an trasnáin aige tá an fear anad Danny de Brún díreach ar a barc dénta go háling ar a gitóg thar an trasnáin ag a bhear nua Danny de Brún mar cadéir sin mar hús do Danny díreach stig troch a second agus an tríú fointe an isfuite ag dún an gáil. Jack McCloy le ceann a mór ard san air well ceann háling fuitin san na chun O'Higgins le tacht siar ha sé testáil a 3 fointe fuitige a cha fear mór testáil an san na lár páirce chomá. Déanta go maithe go siúd an Luke Granton is le sellh. Mi gid a daí a ríist, mi gid a daí faoi bhrú go chalíiseach. Déanta go háling ag fionna agus chuir trasan le páirce go siúd í smáil. Déanta go maithe smáil deisige an ceann seo chur ar ceann chun an gáil. Tena sé sin. Seán ó buín inis, déanta go maithe seán. Well, bhí deise ach cosantóirí chun an gáil ana bha a ríis Tráchtaire.
Dar go héna gáin, go mai ge héna gáin, a gribín inis. Bhí gribín go mai rothir sa Chiallaigh rothir a ríist an uair seo. Los maitach a get main sin pass arás ach ní bhór Donegal a dul si a ríist, dénne si sin go minic, muilinn siad síos cuasaíú. Chódómh rilí dul a raig, ní mé héna árá sin, an banisteoir árá sin dó chuma ar an daobh lína. Crahór ma cáhaíd inis, níl scór fuite go fóil, scór go das cho. Gur fracht hamlín eile, Lorcán na Coillidh sibh, genta go maithag Lorcán. Lorcán is spásas a chóirmacht, a trocha méid ar choristeach go dain séireach. An ní léon bhachas an son ó Lorcán deisige an buile hógant ach fíochar seo, deisin is ag Donegal, an captéin McCarthy istig, súr hyper ar genta go háling, ag lead chuire a ríis cosint an chiad sco, ach níl sé methe an fear anad a ríis, well, cad é sin, mar difriocht a genta ag Danny de Brún, díorch ar a bach le cúpla nómant, háfuinte a fuite ag a bhear nua a tháinig isteach. Do ónó galach ó díochá nómad ó hen well. Bhí deisir chúl ag Donegal. Háfuinte inis idir an fórna fearú chuide híos ar an dalabhan sa ar a déobh chlé. Nácht am a fáca ag Donegal. Beidir bhfuil duine nó beirt eile cup ar a déobh lína, but cad é mar anstráid an son Danny de Brún háfuinte áling fuite ag a bhearú. Well, há fearú chuide aire chun dalabh. Seo cé lena míad orig. Fós lauert, begoring. Nanu taring Carradeg and I coiger dig or feg tamalin. Got the Gamaha reached Donegal, agus as she no scan down the reached. Begnach le Ceallaigh ishin. Well, hot Tráchtaire too and so stole them a Lord Parker. Niaka me harda. Millimit she is course. Ha Bert she is the Donegal for her. Well, vi Faro really he is. Vi Carradeg and I coiger dig. Agus and son. Ha Bert Shees the Donegal Ceallaigh ná Giorgio Gribín hefna láh deise agus rud ag cear le ceann Georgie is tólam. Sam go sé denmh mach gur bhór sé buile, ní mar ó chinnte. So tóga míad brise. Cabhró sé seo le doide mar bhí Donegal ná riire a tachan ceang an son a ráfuinte fuite go iníige chéide an fear anad sin iníag Tráchtaire agus neart am áiste denta ag go lead ó go hin. Donegal, well, bhí ar maul an tachtan se caite chomá, so má se bhí cappa nach bhfuil deis ag Donegal. Ó mai ráibh, seán slígamíonn siad orintanta an tachtan se caite in ag an chabháin bhí ar 7 buinte chun cúl. Agus chuige cethir númad me. Sníomhach sé númad fáca, tháinig ar an eis le cúl agus níos mó pointe agus bhuadar an cléthe sa Derry. Héana déag in ag 2-7, so Donegal ha neart foioine bh có, agus tagann siad an tosaigh go háir sa Derry leach, so níl Derry leo fós. Max McCáhaíd inis sé tachan ceang, líró glóite choristeach agus siúd. Go dtí Craobh mar Peile. Craobh inis ní scór fuite Craobh ní an ceann sin chun dul thairis fós fanna sé stig. Danny de Brún le ráfuinte stig de 5 númad fuite ag Danny níos an ceann sin. A sé seo fuite ag Derry agus a Coillidh bronta ar chuide. Droch Coillidh gentan son. An lads chuide ag gíre seo bhfuilú síos tá roint go ag gíre an nád a thuaisteach na scábhóga. Ha tas out, on my relative. Tas out. Nice one, Red. Carta and son, fuite ag fear running out. Another in Carta, Derry bhín son. No Carta dove. Ní mar ó chinnte, cad a bhín son. Nice one, Red. Carta dove, peisce ag a fear running out, ag gemacht on bark. Well, dine sé sin cuasaí a bhad ní stochre running out. Jack O'Hagerty, ag imeacht ón barc, ní me cinnte cén dach, bes a goibh sin níos fearr ná mé héin an Derek nó dubh bhíon son ag Jack. Ráchart a buí beidir, fuite ag Jack. Ach Jack imethe ón barc, so bhad ní stochre inis ar Donegal, 4 an ag 5 well. Díreach nar bhíon an réas na seolta. Go hamlá nahre, so Dyr inis de Ceallaigh.
Níl ceithre déag acu, neart le déanamh na lead sa brábal de chomá, cicisteach, ní an marc tócan son, lena gosín a roiig leis héin, ag cur tras na gosín go dtí spír. Spír in is leis a gos yes, is sin fóríd a ríist tháina ghaich in aig ceithre don chuid is mú agus é brú ó chléigdín deis agus é sin na fiochan ar chomá. So, ceann sin cur fóríd agus deis sin is ag Pádraig McGillivray de Sheallaigh I'm siú agus a chamád. Ceann mór ard, Alberto Gaidir frach leis a há fear ó húna ála frach leis chomá, osín ó scainam, osín go húntaach go dtí seo, denta go maige, ceann tappa coristeach a cosint in chiad sco, denta ag grant a tháinig trasna a an san denta go háling ag osín fuitinis ag Seán McCuchan. Well, cosantóirí Gaidir caffar rá, is cosantóirí óntacha hán sa leid seo agus ríiste fiochan ar na scórna a bhí ann sa chréibh go dtí seo am líana díreach pointe bháin fuite ag éintrim in aig na cosantóirí seo 3 pointe ag cúnta an dún so just dochreite mar cosantóirí 2 pointe fuite ag fearmánach agus an stíl sin agus an clas buinte le deir le feiscint trachnún in jobh níl éonar déasca gus léir sin agus níach ceithre fointe fuite ag dún an gáil go dtí seo. Ach, ní críoch le fós, 2 fointe sa chuthe, ráú me dé go fáca agus dún an gáil de Sheallaigh, fear dain séireach Lúclás ó Clercín in is a tachan cein, chuir si go Gallachóir ar neistí Clercín in is a lorach spás, ní an spás a techt so begur dar siar go dtí ó Scanláin agus a rís dún an gáil an winú síos rudaí a gcónaí, iad sásta donach an cún ar a deisna dulch an tosig ach sin mar a há. Héan a gáin in is, cad a trasna go dtí Geordie, well, Geordie lá ábalta. Agus denta go maith Geordie, ha Caillidh fuite ag chomá. Denta go maith Geordie. Ha luas maiteach any ochar is stoppa. An ceann seo tiis am han tras. No, post a ríist. An Mionúr go se ní an post a bhuach an Trachnúna agus Rory small in is de Sheallaigh. Well, a ríist ní réint ná nach ón gáil a frach leis. So Dilún is leis Sheallaigh. Dilún faoi bhrú ach ag cur amach agus beag Sheallaigh péisceile ag duide. Well, ní a réint na ann an óir sin, díród an bosta. Fear Onad nua a teachtasteach do chuide ibre fehe 3 Lionel a teachtasteach do osín ó dúirtaí do chuide. So, trú díirech a teachtan san. An Coillidh do fehe 3. An ar bhéin deis ag osín Choillidh nó éonad trachnún a neomh ciún glóir. Do osín agus é gimeacht ón barc agus lí ó néil a stig níos do chuide. An piltenú mat fáca. So gná am agus Sheallaigh na líróide ag me gad a dánaí, ní chaid sé líróide bháin trachnúna in neomh. Agus níl seach an ceann sin a chaidúnt, sé fuite go maige, muilethe síos agus na cosantóirí ó chuide i déanana go má ag tógan lírócha fada leis sin lelíne. Caillidh déanta an san ar fearr chuide isce á lorga go siúd, buú síos an chléthe, déanta go má ag Tomás Macróirí go dtí sa Trachnúna, déanta go maith ag siúd an san chomá agus deis is ag duine nar bhór scóir le tamil fada an 7 pointe aimsú agus an bearna seo ó oscailt amach ríist go dtí 3 pointe. Chun hiigí net 3 pointe go dtí seo. An citóga chuir sé an ciad ceann ar fóríd ach 3 pointe fuitige teachtasteach á lár barca le déanaí agus déanta go maith aige lár parca chomá ach an nóir seo ní déanta ó bhaith aige ach fós an líróid ar a barc. Dain séireach déanta go maith an san ag dóin lo Gallachóir a dónar faoi bhrú an eistín cúlbáir me Gillivríide faoi bhrú chomach. Déanta go maith go bhar se Trachnúna be sé dímach go chuir se ceann ar fóríd níos lótha. Ach, dún an gáil de tacht. 3 pointe idir a 2 pointe idir na fórna sinna méid. Cúil bháin a tastáil. Ní dólam gur scuid le be gur mé seo heicáin, níor dólam gur scuid duire le cúil dul isteach fós im líana sa tre. Cred é nó ná cred. Crothóir má Coillidh crothóir gíire déna go má. Rory small Bruce of Rome and son. Well, you might have heard Ro Hostre Shinach, yeah, Bruce of Rome attacked Rory small near Vengo. McCowie at Denagama. Petch for Voda, at all source, far more at it, and a sheriff.
Sin Lorcán Maguí. McGrawerty. A bhí ciún glóir Sathairn leach go dtí seo. Colm Craobh. Rescudí Maguí. Captain Reist. Finbar McGrawerty. Finbar. Gdas Reg Soccer ní Road. Began ní spásas a chóir amach. An son Neil. Tugann sin ní Road chun ceang. Cardín Tevige. Denta gomáco. Dar cho héana gáin is. Cho héana gáin. Well, se le beg nach caiitige. In se gomáchan e chamá. Tagan diristeach le Bertnú trúorchan. Brúch ar éireach. Denta gomáige o Clairchín. Denta gomáige Clairchín tracht nún na Niuh. Fó héana gáin Reist. Well, muile his síos. Ik doe een oude McGrawerty. McGrawerty, ik hier rud tegen de Craobh, has hij tastal gegeerd. Dit kan maken kapitein. Wel, vier shin o McGrawerty. Sure, Carboorting McGrawerty forst het al as dierig. How cool and son. Wel, Cadde, maar desje en son. Ik vind bij McGrawerty gehaling voice sure en son en Caru fair en son corre belnig is dat zo goed. Ach, dit kan maken, maar han dag de Coillidh boortje. Ik vind bij wel, vind maar raw. Craobh maul galore. Ag hier a scoren a Craobh hí rud éigin de tastáil, den captain a tastáil agus tháinig an captain chun ceang Finbar an son de íirecht dúntaach tíreach curtha fóríd, well ní fóríd ach amach de Coillidh agus deisian is ag Pádraig me gid a bhríde an chiad cuarína aimsú dó siú de chur sin ceann dearnach chlé agus fóríd. Ach deise gahin is díreach a beanna de pointe bháin. A Craobh with in the phone and count sure yes chlé stóna mar ríist well chlé ríist ag Pádraig me gid a bhríde háin réach sin ag séad inar dro beidir na bhaca Pádraig é sin nach an réach in ag an count sin a hógan chomágus an tarna cheann fóríd well ha fear Sathairn sá Lord Borca genta go húntaach an son ag Seamus Sargent ach kicamach háling ag Jack McCloy tu go míchan tosig agus garó dilúna is a le se le brú chutha siúd garó a dilú ní leans dúna á ró Ulster an déhlíine. Ach dilún, genta go maith dilún go dtí seo pointe bháin fuitige chomá agus séanú mat fáca sa chluthe seo. Mar a bhí mar rán son, ní de cúl scóráilte a chuide sa chréibh fós am léana sa beidir go bhfuil chá faointe tastáil. Chuna le higín. Pointe bhua. Chosantáling an son ó running áil agus cad é sin. Mar chosantó colm a crá go háling ag colm. Hóg sé ní róid amach. As lábha fear chuide agus tenta go maith siú dúir gíire an chluiche seo bhfuilú síos lads óga ach tuigeann siad an cléthe chomá cafan rudaí seo bhfuilú síos nar thá faointe a fós ann agus iad a gíire é sin a dhéanamh. Well, bhach sé seo do chreite do running cehar déag ar a Borca Cup. Cárta buí fuite ag fear chuide an son ón Macacháin. Nis áling Bóirtisteach agus Bóirtiríis go das ag a bheith óg an son ón Scott ón a tachan ceang brú a Tráchtaire ón le ceann áir beidir ceann an chiad cos denta go maith ríis de stóir mé Grant sin an tarnóir gur hána Grant amach agus ní Grant achas smá ní an céhíonn son náach denta go maith dúir na ríis cosint chuide díreach do chréite go háide nuair há fearháin I gine fear eile denta go háling acu well Coillidh an son agus droch Coillidh an son ag Max McCoillidh ní rééis sé sin chun taú leo so lads duide cethir spír an sá leis líróid right cethir siar más féidir leis bhuiile sé chluiche síos begáin glúiseocht chun tosaigh cho a sé tras na páirce ha berta frach leis líróid Ansa a bheith denta go má a có an fearrán a Gavin McEver leis sheriff Grant ansa Grant go má in jobh nuair bhí sé tastáil denta go má go siúd an is Macacháin Macacháin chárta buí chur trasna go siúd í spír le ceanna eile fóríl beagnach mar géanana leis ceanna chuir sé fóríl níos slótha agus an cosantóir a chur rá cheanna is I bhfad dheis
agus fórí an réich sin ag láid rú ná sé chuisteach ar chósaí chu séisteach me gid a bhríad í rih seo é sin róáir de bhirt ó chuide agus bailtheisteach ag a bhar lán tosaí Craobh mar Peile an caiite go siúd an is ag spír go má ag spír O'Higgins Sheriff come out and son ag feann ní chuil sé Sheriff fós Tráchtaire nó agus kick alling ag McGill Downey bhí Mark tógach lena míidir raig deiste go fearrán den is Lionel níró sin na titim agus kick séir chun na bheithansáidíocht heb mud an Mosca stóna go méid Denta go maig Lionel an son ó chuide an fearrán an háíag tachtasteach Bochant an kick séir díirecht heb mo den Mosca agus ceann éasca inis dó Higgins hat 3 fointe fuite go Higgins cheapá go bhfuil an cearú ceann na tacht agus há cintan cearú ceann fuite a chiaíonn go bhfuil 3 fointe mar bhearna idir na fórne a ríist ránómad fáca agus ahrú an sá Max McCauley ag imeacht ón barc ifir a fethe cear Gavin O'Doherty tachtasteach an sá dá Max McCauley agus ahrú an sá de chuide chomma an fearmór Tomás McRory ag imeacht agus deire go an tachtasteach ó siúd. Háú mat fáca, cúla tastáil cheapá faoin drá seo ó chúnáil chuna heatharthu déanta agus an cúla tastáil, well há siad a glóiseach den is, ha mai rád difriúr an chiad fethe troch an ómad, nó nar bhagad ar réachar agus tastáil an fearrán a stig, tógann fearrán den deis ach leabhlacáilta sios, há fearmór fós a stig do róna áil an fearmór sin os sin ó scainle an dimar sin go húntaach sa chléthe go dtí seo é lorú cúl ní óise am an sanna beag ar dul siar éis sé siar go dtí ón Scott tras na porca denta go má pasáling dín captain an captain brach an séireach an marca céim na tóga bhí mar chuna rá ar chlé ar dheis agus si go deire ní hen sin é áit na marca cos céimena ná sin kick the chuide. Sean O'Boyle siar, well, beggar, lads running out brúchar ar Sean Ilach númad fáca a going. Agus ceir númad an breise is tórim a há luirte an sáir a déhlína sin é ceir númad breise náirtama ag dúnaáil fós ach ga siad seirbh na líróide aimsiú ar dús mar tean duire ar náis seo cearar ó chuire in is siar an sam muidir siad é seo siar fíochar seo is ráid sé trasna an sogadí finbar an so ráid sé trasna go dtí spír agus an náirtama ag spír dá lá leis há fear speráilta stig sa lár chomá diile úna hán nó ní he ach Sean O'Boyle is tórim Jin é Sean O'Boyle is Sheriff well caithigh dúnaáil really brúsós ar seo ní déon fachas bheith a sí siar faoin drá seo ceir númad fágus a chléthe sin méid Déire anamha well caithfar rá na cosantóirí seo Beidir anamha an jobh agus genta go háling a ceann eile go cethir spír, well cethir le gá ceann ar foríl ní se chun ceann seo an chun sé stacha. Deis is ag dúir stig ach blocá genta ní leis an cos deis is ó blocá eile genta a tachtasteach chunló thugín dain séireach ag conal ach blocáta síos fáthó ag cosantóirí róna álaach an áíir má hen sé seo an tras ná cheapá go an cléthe seo críochna conal ó thugín deis ar chúl ag a siúd a bhí trúr ar náis ó róna áil muile siad síos a chléthe ríist agus trí númad fáca a going an cheapá go bhfuil Séamus Sargent chun a chuidáma a thógant leis seo. Séamus go húntaach go dtí seo tráthnúna rá fointe fuite ag Séamus bhí se cosint chomá agus is stigil or páca bóchan ar anna chuid tráthnúna an pointe seo tastáid. Ceann seo an neart foine bhige á sé díreach thar an spotted óhan san ag Séamus Sargent a bhí go húntaach tráthnúna an a bhirt fiúmhóide a Conradh Higgins agus Séamus Sargent in áíre díreach go húntaach tráthnúna ahrún sa didn't Omaigh her nash reached no near hosna ship the Max Tosno shoot just Arun son Dylan agus Craobh
ag ahar well bhí Craobh go más Sathairn leach dulchan ceann úntach gentige ach Dylan is stigan ish ceann all an curtha ag Dylan isteach ach Ceallaigh ach Luke Grant aríist os chóir agus búirtige sin an tríú bhálta inis stólam gur bhú Grant Sheriff na líróide agus é leis héin an son agus deisiigh Dylan inis tach an ceann aríist a brú a Tráchtaire ach scór áling fuitin son agus stólam Dilún Garó Dilún a bhí díoch go húntach Tráchtaire inniuh ón gosanta inse sa chiad cúpla gríon pointe agus an tarna fointe fuite inis ag Garó cúig fointe idir na fáinne ránúmad fáca agus cheapá gur sin deire an chluthe deire an chluthe cinnte deire an chluthe Seán Ó Buí ag gemacht ón barc agus idir fehedó Cuimhín Mullen tacht isteach inis de Seán. Well, bhí Seán go maith Tráchtaire inniuh ach ba sé míhásta faoin ráíireacht a bhí aige a chuig fór riil. Déanta go maith shift chuir isteach aige cúig fointe a tastáil well rá chúil cheapá do chun an gáil níl sé dóhéanta sé déanta hena ach Ceapáis le duire mar a háisiad a gimar Tráchtaire inniuh go me sé anna dheochar sin íanamh Colm Craobh bhí de sé colm mar cúil níos sluthe. Be gur hééis seo chuir isteach áard an captain ceann mór áard céthástig ag ceann áling áard ach níl sé daileáta a sé chuirthe amach ag duire an béiteoirrá agus nó hon Fearrta fí na cúla águr dachad a cúig ann so maiimiidir neistí dachad a cúig líród áling isteach an son ó Finbarn sonnach. Stocha go méid ar an rud céanna dhéanamh tag an Pádraig McGillivreide sós cho fada leis an dachad a cúig a ríis be sé déach gur chuir sé rácheann forín más féidir leis an ceann seo chuir isteach sa chúl be sé sásta a ríist chuir sé isteach íos le cúla tastáil tiite isteach ar an mosca Tróir ó chuir a frachan, cearó chuir a frachan agus é búirte ag fearr ó chuir a ríist Seallaigh a mád acu fearr breise Cuimhín Mullen an son Seallaigh Rory smá níor chaid Rory líróid an lá ar fád inniuh agus Luke Grant hí Luke díreach go húntach Tráchtaire inniuh déanta go maith ag Luke déanta go háling ag Luke mád sé Seallaigh chuir sé trasnegadí Leo O'Neill agus neart spásanis ag lads chuide teachsós na páirce Gavin McEver leis Seallaigh aige neart glóiseach de stig dó siúd chomá a dúna ngáil a fiire go deas má ceann áling íse chuir isteach go dtí Conal hiigín trasna agus deise gur é seo chríocht nó cailé sin mar hábháid ag Pádraig McGillivreide Bhí sé tastáil go géir chur ceapá níos an ceirniú a imethe. Pádraig McGillivreide níl sé sin críochtna fós lads dúna ngáil sin trúa nach raibh an foiinemh seo acu agus an cléthe tosnathe ach búirte an sá ag duire críochnaí is sé éman de siún leis an líróid ina láimhe a bua óntach ag duire ag deire cumasach go leor cheapá chomá cúig fointe idir na fórne bhí níos mó tastáil ó rúnanga well bhí sé cosantach anna cosantach a gomráid is lecheanis eile th díorcha créochnú anis chomá I gomráid sin cosantach díorach ceire fointe go dtí rá fointe ag le ham an dá éireann ach in náiríre a cosantóirí chuide díorach go húntach ar fad sin an difriocht a bhí am hí cúla tastáil ó rúnanga ní réiseach an techt in aig na cosantóirí óntacha seo a bhí ag duire go háir Luke Grant agus Finbar muidí agus gan áras an captain Fionn McGill Downey bhí díorach go húntach Tráchtaire inniuh ní raibh a deis ag dúna ngáil an bearna sin a leidú ó díre rá fointe a bhí atara agus cúignúmad imethe a Sathairn leach agus is duire a chuig an ceann fearr curtha den bág sin Jack O'Hagerty in san dahad cúig númad nó mar sin de nuair a chuig sesin den barc rudaí anna dheochar ar chun an ngáilchan an bearna sin a leidú. Anna chuid curtha ar fórí le dúna ngáil ceir ceann curtha ar fórí sa chiad cúpla númad sulabhóidir an chiad scór rácheann ar fórí ón gúil báire an dahad cúig Pádraig McGillivreide chomá níor chairigh sé sin le cuasaí tháinig Danny de Brún ar a barc agus díoch den númad imethe going sa Sathairn leach rá fointe den chiad sco fuite ag Danny de Brún ach ag deireann le ní a bhéon bhahas ann. Bert fahiíoch a stig
Dó chuide a dhéanaan difriocht Tráchtaire in Jobh. Seamus Sargent leis an chiad 2 fointe eile fuite ag a bhfear mór agus 3 fointe go siúd Conradh Higgin le 4 fointe Tráchtaire a Gearóid Dillún chomá bhí sé a cosint bhí sé dul chun ceann chomá agus 2 fointe fuite ag Gearóid agus sin an difriocht ag Derry an lé. So 9 pointe a gríoch níomid an sá do chunta roiide deidir chum Killyclogher 4 fointe dáhún an gáil agus sin é bhhainge Tráchtaire in Jobh i gcáin a Chlochair ten duine ará go dtí Clochair, Ceallaigh, Craobh, Peile, Mionúr, faoi seachtrach Electric Ireland all a bhegarsúil an tatan se chuoin le cúna beisibling ag an am sin go dtí sin a cháirde bannaí tanna bheits an lá agus as Sathairn seachtainna sláán agus beannacht. Well, bhí ag Tomás McRory ach lena sé ráig leis chur trasna go dtí bád óir deis Seamus Sargent agus Sargent an son le pointe áling fuite. Míid fós ann deisig dúrin is ha brú a teacht ach Sargent leis an daran ceann eile an bosta ríiste haran trasná an uair seo a Seamus Sargent. Ach háspás ag Conradh Higgin agus háspás fuite ag Conradh Higgin agus an 3 fointe fuite ag Conradh Higgin agus an kick Séir tóg go tapig deisian is go fear on it is seo hógan tuairte sin chur an trasná aige tá an fear on it Danny de Brún dír ag lead chuide a ríis cosint an chiad sco ach níl sé methe an fear on it a ríis well cad é sin mar difriocht agus é leis héin an son agus deisiig dúir is teach an ceang a ríis a brú a teachtartha ach scór áling fuite an son agus tólam Dillún Gearóid Dillún